Kwonka shi muzeeyi kukuziire obaire ki aha? Mwana we ndeka, ndeka mwana we ekintahiriire eki tindikukimanya tinkumanya endwara ei ndwaire. Ai bambi ai bambi ai bambi n'obuhuruzi obu weena nimpurira nimpurira ndikwenda nk'okufa. Ai bambi ai bambi ai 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 bambi ai eshebyo naafa. Obaire ki? Mbwenu mwana we mbaire ki kandi nomanya ngu kuhika omu mwabazo ngyenda mpika aha omu katawuni ngaruka mpika aha nywa ngura nanka omu baara nguramu akokunywa ku nanywamu ngaruka ndugamu mbwenu nimanya eki mbaire. Omu hakiba hariho ahu abaana tukazaho tukaganiira ni hakiba hariho abaana nangwa obumwe nihakira kuba hariho abaishiki ahu baretsireho kwonka tuzaho tweshunga tweshunga mbwenu kwonka turugaho kwonka mbwenu wareeba ngu mbaire ki. Nimwe mweshungana n'abaishiki? Kandi nibwo turikuba nitu kwonka ni bikye bikye kandi hati ka nkikabanda kukigyendaho. Hati kabanda kukigyendaho ekyo. Ngamba tindiho. Abaishiki barabaha baara? Abo abaana abaha baretsire. Kwonka tindiho weena neshasha mbwenu tindiho. Beitu hati okanonshekyera. Ngamba ngamba ngamba. Mbwenu obuhano mbwenu baana mwe. Omukuru takakimanyire muzeeyi. Mukuru shana mbwenu oze kunda oze kundondera omubazi ngiire oku nayo bangira. Omubazi gwahi? Ozongyere okundondera akabazi oku waraivu ngire ahakuba ngiire oku omu irwariro bangira ngu ndwaire za ulcers ngu ulcers nizo zirikunshashira ife mbwenu oba ni ulcers oba ni pressure. Omukuru ulcers nizikwata ahansi ashogo. Rushi kandi hati iwe ori ota? Weena ndiire kubi weena weena mpuriire eicu ndiire eicumu ryona ndincumita eifo ndincumita eifo ndincumita eifo kuza kwimuka akasheeshe kugira ngu oku naayekora weena naashanga ntarikubaasa kweyamba naagira nti ka mpike obu Hati shi nyowe kanshashire omu mwaba kanshashire ka nakira owa doctor akangira ngu ni pressure mbwenu kandi hati niiwe ni pressure yangira ngu ni pressure ngu haza ngu ku erikuheza eguma netemba ngu netembya mbwenu ka ntarikumanya mbwenu niiwe ni pressure. Niiwe nosaasa si? Ewe beitu tiwagabirwa ngambeire reeba kuriya kandi hati noreeba nitugambe endwara zaitu omwana omuntu oku ashashire nakyo nikyetega ngu otureebe tiwagabirwa tiwagabirwa nyitsire. Tiwagabirwa ongambeire ngu nduge aha nzeyo nka ahanyima aho ahi murikwekiika aho nooba ogiire kubarya. Aho nituba tugiire nyowe nambwenu nagyenda ogume orye ebyana. Nsitye omukazi wangye reero ngume ninyekiika hariya ahanyima. Omwana ogu hoona eki yagamba hoona kugira ngu obwe reero nihaba harimu ebyana bihuriire. Aba hariya boona ka nooshusha tibarwaire obuhere. Reka ngyendagyendeho mpora mpora obundi hakaagira ou naashanga manyine. Aine ekibero kirungi akansi ayereeba oku naagira. Nkatagira nta tiiwe? Nkamuheereza ente yangye mbwenu akagaruka akagaruka akandwaza pressure. Nangwa ebyo bireke weena nipanisa kwonka ebi nobigamba nke ebi nobiseka nk'ebirungi. Kwonka shi noshasha nkaha iwe? Nimpurira icumu ndincumita okwo ahansi. Ahahaha ahaho nkaha yoona. Kwonka kwonka nangwa kwonka nomanya ngu omukuru Mashoko oine eituma. Nomanya ngu ky'ekikazi kwonka. Bishi wareeba ngu hati mbwenu aha ahawe nihashasha nk'aha akwawe ka nakwataho bukwataho mbwenu. Kwonka ekikazi mwana kiri kibe kiboniire. Ky'ekikazi kinuzire. Hati okwe hati iwe nikyoreka ngu torikushasha waija ku oriyo nondurira. Ky'ekikazi kibe kinuze mbe niinyenda ngu hati. Mbwenu waija oriyo nonyetsiimirana. Mbe nimba ngu nakikwata mbe nimba ngu tinakirekura kwonka eki nahiya tinkigarukayo. Oriyo nonyetsiimirana. Ngaha reka ngarukye omuka. Kwonka shi imwe nimurwara? Reka ngarukye omuka. Mbwenu ka niinye nkyekoreire nkazayo nka haza ahu ndiire akatwara Nimwe nimurwara? Ka ningira ngu itwe turikurwara twenka abooro. Mbwenu waaba noomanya ngu toine mubazi reka ngarukeyo omuka. Kwonka haana iwe nooshaasha iwe? Nangwa obundi nangwa ku kyakubaire kiri eky'okushaasha, akaashaashire nkaiwe. Hoona shi tikwo waagizire ebintu bihango birikwingana nk'eby'empunu? Nikwo mbwenu munzibira kuzayo. Kwakubaire hari okurwara tihakaarwaire iwe, tikwo waagizire ebintu bihango birikwingana nk'eby'empunu? Mbwenu ori aho.